kita mulai dari depan dari depan itu saya pakai mata sebelah ya mata projinya sebelah itu yang yang proji atau apa itu namanya buh sebelah gang biar kelihatan picek gitu terus saya pakai visor visor NCMX covernya punya making ini standar standar pokoknya standar semua ya punya saya motor saya itu standaran aja yang penting ngeyel pokoknya selebar <laughs> standar ban MP 27 terus apa lagi nih velg sudah standar ini stabilizer punya nih si Faisal saya cuma minjem enggak eh, minjem ya cuman saya coba pakai gitu loh tapi mau dibalikin sananya juga belum dipakai itu jadi tak pakai dulu aja terus apa lagi kalau dari sini ya UB UB TAD TAD atau apa ya oh, TAD motor banget motornya dari dari Solo tadi ini. dan lokasi ini saya di Gedung Ngombo dari Solo ke Gedung ombo lah tuh oh. reket kabeh guys guys untuk poster belakangnya saya pakai um, punya Ninja RR triple S ini gearnya doang <laughs> beli second nggak beli ya cuma temen ini juga punya temen tak pakai second triple S rantai standar bane FDR blast yang 980 velg FU terus apa lagi Oh ya velg eh velg ini selebar ini cover ya ini bukan punya exciter bukan punya making tapi cover entah dari motor apa saya agak tahu eh, pokoknya saya beli itu di kemarin itu dari Facebook ya kemarin beli itu 120 punya nih yang siapa itu hmm, Di Facebook ya Facebook itu namanya Cici Topan siapa gitu loh pokoknya. 120 orangnya orang Sragen kalau kalian kalau kalian mau beli ntar kalau ada IG nya ntar tak, kasih aja tak satu di bawah oke okay? hmm, Oh ya loh. bicara masalah Sragen nah buat kalian yang apa itu yang mau nikahan mau butuh seserahan bisa langsung saja ke toko ceri seragen alamatnya entah tak santun di bawah uh, istri ini dari manu manu channel ya pokoknya eh, gak usah khawatir uangnya kurang uangnya gak cukup gak usah khawatir di sana disesuaikan kerakap pakai usaha OSA ini juga pinjem dari temen <laughs> nah kenal pot ini WRE GP5 RSR2 knalpot selenternya di 5 R2 ini juga masih ori masih punya ini view display masih ori by header saya pakai WRX RS 200 ini kalau nggak salah udah itu aja yang lain juga nggak ada wis mungkin skok pun juga masih ori nih nah nih skok masih ori ini kotor banget ya Allah Gusti Gusti udah gitu aja mungkin ya gak ada yang spesial dari motor saya jadi buat teman-teman yang penasaran aja ya mas review motor mas penasaran ini motor kayak apa nah ini motor saya nah ini kayak gini standar ya yang penting ngayal pokoknya yang penting wani gas terus guys wani melaku yang udah wani cah ya pokoknya basah nah itu velgnya mas yang depan masih ori belakang yang view itu aja oke okay. biar kalian gak pada penasaran gak kalian gak, gak banyak sih yang tanya ya cuma beberapa doang sama katanya buat buat referensi aja mas udah tak review oke okay guys mungkin itu sedikit review dari motor saya ya motor standar guys Motor standar kebelet barbar yang yes. menunggu, nah ini saya lagi di gedung. ombo tadi pulang dari Solo, itu jam berapa lupa. Itu pokoknya ada keperluan yang di rumah itu loh. Jadi saya pulang oke kita tutup aja ya guys kita lanjutkan waktu lagi Yo. dan buat kalian yang suka dengan konten-konten saya konten suka dengan video saya jangan lupa like share dan komen guys <gallum> kalau subscribe gak subscribe itu pokoknya urusan kalian pokoknya intinya like share dan komen terserah kalian ada you yuk anakku yuk gak maksa pokoknya Yo. yuk sebenarnya kemarin itu saya mau San Morio okay? guys pas hari minggu kemarin itu aduh lege. karena hujannya dari semalam dari malam itu gak berhenti-berhenti jadi gak ya gak jadi gak, gak jadi gak jadi, jadi San Mori sedang mengangkat sanmori, malah, deh deh de, de.